Te faatalofa atu o le faaopoopoga o Tala Fou ma le Siufofoga o le Laumua mo lenei vaega o le taeao. Ua tatalaina nei e le Pasefika ma i latou faia feutagaiga mo le suiga o le tau i le lalolagi i le Iuni Europa le Blue Green Alliance i le fono po le koneferenisi le COP26 i Glasgow. Na taua e le amepasa le Iuni Europa le Pasefika Sujiro Sim. Na uunaina malosi e malo uma se iuga lelei mai le fono ma le mafai ona maua o avanoa mo vaegatupe mo le suiga o le tau. Na ia taua o le a moomia le EU ona faailoa atu i le Pasefika po o le a le tulaga pito sili ona lelei e mafai ona lagolago atu ai i le faatinoga o le Tulafono lea ua faaaogaina mo le suiga o le tau. O le tupe aofa'i le 197 miliona euro po o le lata i le 500 miliona tālā Fiti mo le tausaga 2021 e oo atu i le 2027. O le a faatinoina ia vaega i atunuu o le Pasefika o lo o matua malosi lava lo latou faatauaina o le suiga o le tau. Na taua e Sim o le a faia nisi faatalanoaga le EU ma atunuu nei o lo o i ai ina ia mautinoa o lo o ogatasi lava vaega o lo o naunau i ai ma itu foi o ave i ai la latou faamuamua ma le Tulafono le suiga o le tau. Sa mataina le folasaga a si tamaitai talavou Samoa i le fono o le COP26 o Brianna Fruean i luma o taitai o le lalolagi ma sa ia faailoa ai afai e faasaoina le Pasefika e mafai foi ona faasaoina le lalolagi. E 202 le aofaiga o tagata faigaluega a falepuipui o lo o ave o latou livi faapitoa mo le masina ina ua amata faamamaluina le faamalosia o le faia o tui puipui mo i latou e galulue i nisi o auaunaga e fesagai felata'i ai ma tagata lautele. Na taua e Neil Bills o se tasi o faauluuluga o falepuipui o le tulaga lea o le a tupu i le taimi nei o le talatalanoa lea i ai o a latou pule i le vaiaso nei ma saili pe i ai lava se isi vaega e mafai ona latou faia mo ia tagata faigaluega. O le masina o Oketopa na faamaonia ai e le Malo o i latou e galulue i totonu o falepuipui e tatau ona atoatoa uma o latou tui puipui ina ia mafai ona faaauau ai pea ia latou galuega. Sa tatau ona oo atu i le aso Sa ua maea uma tui taitasi o le aufaigaluega ma e tatau ona oo atu i le aso 8 o Tesema ua atoatoa ma maea uma tui tailua. Ma e itiiti lava se fuainumera o avanoa faigaluega e mafai ona toe fesifia'i i ai tagata e lē manana'o e faia ni tui. Ma na taua e Bills, afai e le mafai ona toe faafaigaluega tagata i nisi galuega ma mumusu pea e fai tui puipui po o le lē faailoa atu foi o le tulaga ua i ai o latou tui puipui, o le a tuuina atu loa i ai le faaaliga mo se umi e tasi le masina ma o le a faamalōlō foi ma galuega. Ua amata tatalaina nei le avanoa mo tagata malaga mai Samoa, Tonga, Vanuatu ma Tokelau e ulufale mai ai Niu Sila e aunoa ma le faanonofoesea. Ua faaopoopo ia Niue ma le Atu Kuki i feoaiga saoloto i le va ma Niu Sila e aunoa ma le faanonofoesea vagana ai le Atu Kuki lea o lo o toe taofia mo le taimi nei. E tatau i tagata e lē sitiseni Niu Sila ona maea uma tui puipui e lua e mafai ai ona taliaina i le atunuu. O lo o vaavaai le Atu Kuki e tatala feoaiga e aunoa ma le faanonofoesea mo i latou ua maea tui puipui i luga atu o le tai 12 tausaga le matutua e malaga atu mai Niu Sila i le masina o Ianuari. Ua sauni Niue mo feoaiga e aunoa ma le faanonofoesea ma Niu Sila peitai e le i ai se aso ua faamaonia ae na o le 30 tagata i vaiaso tailua o lo o mafai ona ulufale mai i le taimi nei. O le masina o Oketopa na faasilasila ai e le Malo le tatala atu ona tuaoi atunuu e le o i ai le vairusi amata atu iā Samoa, Tonga, Vanuatu ma Tokelau. A o isi suiga e aofia ai le na o le 7 aso mo isi tagata malaga e faanonofoesea ai amata atu i le aso 14 o Novema. E toe faanonofoesea i o latou aiga mo isi aso e 3 ma faaauau ai suesuega o le vairusi. Ua sauni le tamaitai Palemia po o le vaiaso fou e faasilasila le aso e toe tatala ai tuaoi o Aukilani. Ua ausia uma e Pulega Faafalemai Aukilani le 90% o i latou ua maea tui muamua o le Koviti-19, ma na saunoa Jacinda Ardern. O fuafuaga o lo o i ai i le taimi nei, ua iloa ai e tatau ona oo atu le faaiuga o le masina nei ua ausia e Aukilani le 90% o i latou e maea uma tui tailua e agai Aukilani i le polokalame fou faatulagaina o le Koviti-19 le Traffic Light System pe a ausia le 90% o tagata ua maea le tailua o tui puipui o le faamai. Sa faasilasilaina i le aso ananafi le aga'i atu o Aukilani i le sitepu lona lua o le lapataiga vaega 3 i le afiafi o le aso. Sa faamanino e le Palemia o le a mafai e tagata Aukilani ona femalaga'i pe tuua Aukilani i le vaitau o le Kerisimasi, tusa lava po o le a le tulaga o lo o tupu po o i ai foi isi vaega o le atunuu. O le a le faatali foi tagata Aukilani mo se faamaoniga pe faapefea ona tatala ma faatino le feoaiga i ona tuaoi po o le aso foi e tatala ai ona tuaoi. E i ai le talitonuga o le vaiaso fou o le a faailoa e Ardern le taimi e toe tatala ai tuaoi o Aukilani. O lo o faagasolo ni suesuega le maliu o se tagata na aafia i le Koviti-19 i le falemai i le taulaga i Aukilani, pei ona faaselesele le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le gasegase e silia ma le 60 tausaga le matua, ma na ave le falemai i le aso 23 o Oketopa, ona o se isi tulaga ma sa faamaonia le Koviti i le taimi na ave atu ai i le falemai. O le aso Toonai sa maliu ai. O lo o suesueina le mafuaaga o lona maliu, ae pe na maliu foi ona o le Koviti-19. Sa faasilasila muamua atu i le aso Gafua lava se tagata na toe foi mai Niu Sila lea na maliu i totonu o se fale faanonofo ese ai tagata e taunuu i le atunuu. O le aso 3 o Novema na taunuu ai Niu Sila ma na faamaonia le vairusi i le aso lona tolu. O ananafi e toa 190 tagata fou na faamaonia le vairusi mai totonu o le atunuu, e aofia le toa 182 i Aukilani, toafitu i Waikato, ma le toatasi i Northland. O le tagata lea na maliu le falemai tele i Aukilani e le i lipotia aloaia le fuainumera o tagata ua maliliu i le Koviti-19 i totonu o Niu Sila ona o lo o faaauau i ai suesuega. I taaloga, o le a talimalo le atunuu o Tahiti i taaloga o le Pasefika o le 2027. E le i manuia le taumafaiga a Tahiti e talimalo ai i taaloga o le Pasefika i le 2019 ma le 2023, lea na manumalo ai Toga ma le Atu Solomona, peitai o lea ua maua lona avanoa e talimalo ai i le 2027. Sa talimalo Tahiti i nisi o taaloga tetele i le 1971 ma le 1995. E aofia i le ipu o le lalolagi o le soka e fai i luga o le matafaga ma le tuugavaa o le World Sprint. O ananafi o se aso manuia tele mo tagata tapola Niu Sila i so o se vaega o le lalolagi, e le gata o le siamupini o le tamaitai o Lydia Ko, ae faapea foi ia Stephen Elder i ni taamilosaga faavao malo. E sa faaauau foi le tulaga lelei o le tā Danny Lee i le taamilosaga Amerika le PGA Championship, o le lona lua lea o siamupini a Lydia Ko i lenei tausaga i taamilosaga tetele, ma o lea ua toe taliu atu i Amerika e tapena ai mo le LPGA Tour e fai ai Florida. Ae o le taimi muamua foi lea ua siamupini ai Elka i le US Champions Tour i le taamilosaga i Florida. O le lua ai lea o taamilosaga ua ausia e Danny Lee le toa-10 pito i luga i le vaiaso i le taamilosaga o le USPGA Tour. Na tutusa le tulaga lua i le vaiaso talu ai i Bermuda, ae tutusa foi le tulaga fitu i totonu o Mexico. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.